Эгра леспромхозлэн стадионэз. Та корт капка сьӧрын Советы Союз вакытэ ай спорт улон пӧзиз шуыны луоз. Гужем предприятиын ужасьёс, каргуртлэн уллапал люкетаз улӥсьёс футбол шудӥзы, толалтэ тупен хоккей. Собере шуак ваньмыз ортчем дыре кылиз. Татын вал буш инты, бывший леспромхоз, бывшего леспромхоза стадион. Татын скалъёс но, оло кин но, валъёс но татын ветлӥзы. Таре ми туж шумпотӥськом, что таӵе инты милям татын вань. Воргоронъёс татын хоккеен шудо, пиналъёс но шудо. Ортчем арлэн пумаз татын спортъя «Макаровка» нимо клуб усьтӥзы. Нырысетӥез объектсы — хоккеен шудон коробка. Вань уж каргуртлэн Макаровка микрорайоназ улӥсьёслэн мылкыд каремзылы луыса мытэмын. Соос ёрос администрацие вазиськизы, стадионэз выльысь уже берыктон сярысь вераськизы. Улӥсьёслэсь кичӧлтонзэс «Демография» йӧскалык ӵектос улсын быдэсъяськись «Спорт — норма жизни» федерал проект чотын улонэ пыӵатыны быгатӥзы. Как вы видите, что сооружение нам помогли приобрести, а мы уже сами с ребятами смонтировали эту коробку. Далее, как нам говорил и глава района, что здесь ещё Ростиславле ему дальше площадку под, планируют они возвести спортзал, ФОК, быстро возводимый. И там хотели нам раздевалку, ну, будут со временем, скажем, спортивные раздевалки. Туннэ хоккей коробка буш уг улы. Спортлэн та амалэз тунсыко йӧтэ пиналъёслы но, бадӟымъёслы но. Хоккей командазы но вань. 18 аресъемъёс но, пенсие потэмъёс но отчы пырисько. Нылпиос но кыстӥсько. Вить ар талэсь азьло спортэз гажасьёс артысь Кабачи гуртысь йӧ котыртэме шудыны ветлыны кутскизы. Хоккей шудон капъёсты юнматӥзы. Кылем толалтэ нош татчы ик асьсэос йӧ каток кисьтӥзы. Ялан пӧртэм ёросъёсысь хоккей шудӥсьёсын эшлыко матчъёсы пырисько. Результаты радуют, конечно. У нас проводятся турниры среди детей как раз по хоккею с шайбой. Ребята занимали и призовые места, и первые были, и вторые были. Бывало такое, что и где-то уступали маленько командам соперника, но стремление, блеск в глазах есть, самое главное для занятия спортом, что не может не радовать. Но туннэ та уж мылкыдчиос вылын гинэ возиське. Ӧвӧл тренерзы, тросэзлэн экипировказы, кылиськон-воштӥськон интызы. Собере катокез волятон понна воргоронъёс ас техникаенызы ву 10 иськемысь ворто. Люкаськон дырзы но ӝытлы тупа бере пеймытын шудоно луо, каток ляб югдытэмын. Та лэчыт ужпумъёсты одно сэрттозы-пертчозы. Сыӵе осконзы хоккеистъёслэн. Меценатъёсты, уж бергатӥсьёсты кыскозы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».